Assalamualaikum, saya Miftah menjawab soal nomor 1, yaitu apa gunanya oksigen pada engine room. Menurut saya adalah untuk combustion pada engine. Jika tidak ada oksigen, maka kinerja dari fuel itu powernya berkurang dan efisiensinya berkurang, dan juga untuk kenyamanan bagi awak yang berada pada engine room itu. Untuk soal nomor 2, yaitu jelaskan bagaimana cara menghitung heat emission thermal fluid heater menurut ISO 8861. Yang pertama, jika diketahui kapasitas boiler, yaitu QB sama dengan MS kali MFS kali H dikali delta HB per 100 kali B1. Salah rumus goblok heat emission. QB sama dengan yang kedua, jika yang diketahui kapasitas thermal, QB sama dengan V kali B1 kali delta HB per 100. Untuk nomor 3, untuk matrikel itu cold air masuk. Mohon maaf. Ya, nomor 3 adalah cold air masuk. Nanti ada proses seperti ini. Nah, di sini adalah cold air masuk. Nah, di sini nanti ada proses pemanasan, dan itu untuk humidifying-nya ini menggunakan desikan seperti itu. Dan seperti itu. Nah, untuk